Halo sahabat, teman-teman semua dimanapun Anda berada. Ini saya lagi di kampung nih sahabat ya. Lagi namanya di Kampung Ancol, bukan Ancol Jakarta ya. Tuh ada si Emang di sini mah. Di sini suasana kampung sahabat ya. Jadi seru kayak kalau pulang kampung teh ya. Tuh masih asri di sini. Terus nanti next saya mau ke Cipaku namanya ya. Halo. Nah guys, kita naik motor, kita akan ke Cipaku yang nanti tembusnya ke Jatigede. Nah dulu mah saya suka main ke sini guys, sebelum sebelum ada Jatigede. Sekarang kan udah ke ininya, kerendam di sininya. Nah sekarang lagi saatnya perjalanannya guys. Nah ini Masya Allah tabarakallah guys, kalau di kampung rasanya adem banget, kalau di kota bising ya, kalau di kampung enak. Tuh ini mau tembus ke arah Jatigede, deket guys dari rumah ke Jatigede itu, tapi agak serem-serem begitu sih karena ini nggak bisa masuk mobil ya, saya pakai motor pokoknya ke sini. Tuh udah kelihatan Jatigedenya guys ya, Masya Allah tabarakallah. Sampai ke sini nih gebolangnya, tapi tembus asik ke Jatigede juga ya kalau ini batas teh, batas Cipaku Ancol mah teh Kak ke Nah sahabat ya, nanti pulangnya ada rumah di situ, ada suara mistis-mistis gitu. Rumahnya teh serem banget. Nanti dengerin aja sendiri, simak sendiri ya, Masya Allah.